sim masa ning. Luka a lian 2, a neu 14na le 15na ah, van a sang belna a om Pasian min thang henla, ama pahtak leitung mite tungah nopna om ta hen a ci uh hi. Vantung mite vantungah a ciah kik khit uh ciangin tuucingte in Bethlehem khua-ah pai-in Topa genna thupiang va en ni a ci uh hi. Simkhiat kammalte Topa in thupha piaksak ta hen. I khua tan inah Pasian maipha zong inah Pasian min phat khawm ziahziah ding hi hang. Tuuno gualzo cih tawh Pasian min phat khawm ziahziah ni. Mi khempeuh a ding hong pia van Pasian Tapa hi. Mi bangin a hong pia i kumpi hi. Mi khempeuh a ding hong pia van Pasian Tapa hi. Mi bangin a hong pia i kumpi hi. Leitung mite a do hang Pasian tuuno gualzo ding, ama gam zai semsem ding tawntung tawntung hi. Leitung mite na do hang Pasian tuuno gualzo ding, ama gam zai semsem ding tawntung tawntung hi. Mi bangin hong kiniamkhia, bawng ankuang sung kisia, ahi hangin van mite in pahtawi uh hi. Leitung mite a do hang Pasian tuuno gualzo ding, ama gam zai semsem ding tawntung tawntung hi. Lungsim khempeuh la hong honpa Topa Jesu, tuni-in lungsim sungah suakta uh hi. Leitung mite a do hang Pasian tuuno gualzo ding, ama gam zai semsem ding tawntung tawntung hi. Leitung mite a do hang Pasian tuuno gualzo ding, ama gam zai semsem ding tawntung tawntung hi. Lungsim kongkhak hon inla, hong honpa Topa Jesu, tuni-in lungsim sungah suaksak ni. Leitung mite a do hang Pasian tuuno gualzo ding, ama gam zai semsem ding tawntung tawntung hi. Leitung mite a do hang Pasian tuuno gualzo ding, ama gam zai semsem ding tawntung tawntung hi. Amen. Topa bangzah na lian cih tawh Pasian min phat khawm ziahziah lai ni. Sa khawm ziahziah ni leh. Khut beng ziahziah ni. Topa Pasian, nangmah khut a na bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsut ciangin ah, aksite mu-in vanhingte ka za hi. Leitung khempeuh na vang a kilang hi. Tua ahi ciang la kong sak hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahi ciang nong phat ding Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Singlak ah zong ka vak kawikawi ciangin ah, singkung tungah vasa hak ngai ka za. Mualsang tawn pan kuamthuk sung ka et suk ciang, lui ding za-in huitam hong nung hiauhiau. Tua ahi ciang la kong sak hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahi ciang kong phat ding Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Pasian in a tapa, Pasian in a tapa haza lo in hong piak ka ngaihsut ciang um kei phial hi. Singlakte tung keima lungdam ka pua ding, sisan luangin ka mawhna hong maisan. Tua ahi ciang la kong sak hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahi ciang, ahi ciang kong phat ding Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Oh, nang na lian hi Topa. I kong na tawh Khazih hong pai kik ciang hong ciahpih ding, bangzah a nuam diam. Lian, lianna tawh ka bia ding, ka Pasian lian hi, ci-in ka kiko ding hi, ka kiko ding. Tua ahi ciang, ciang la kong sak hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahi ciang la kong Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Singlak ah zong, ka zong, ka vak kawikawi ciangin, singkung tungah vasa hak ngai ka za. Mualsang dawn pan, dawn pan, kuamthuk sung ka et suk ciang, lui ding za-in huitam hong nung hiauhiau. Oh, tua ahi ciang, hi ciang la kong sak hong hon, bangzah na lian, na lian, bangzah na lian. Tua ahi ciang Topa nang na lian hi. Oh, hi, nang na lian hi. Pasian in a tapa haza lo, ka ngaihsut ciang um kei phial hi. Um kei phial hi. Singlakte tung keimah lungdam tak ka pua. Oh, pua hi. sal luangin ka mawhna hong maisak. Tua ahi ciang lakon sa hong hong pa, bangzah na lian, bangzah na lian. Oh, tua ahi ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Kikona tawh Khazih hong pai kik, hong ciahpih ding bangzah a nuam hiam? Bangzah a nuam ding hiam? Tua ciang kiniam khiatna tawh ka bia ding a, ka Pasian lian hi ci-in ka kiko ding. Tua ahi ciang lakon sa hong hong pa, bangzah na lian, bangzah na lian. Oh, tua ahi ciang lakon hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Tua ahi ciang lakon sa hong hong pa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahi ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Zokhotan a i Topa tungah kiko ding hi. Oh, halleluiah, Topa nang na lian hi. Nang na lian hi Topa. Nang na lian hi Topa. Lungdam ung ei Pa, lungdam ung ei Topa. Nangmah na lian hi Topa. Nang na hoih hi Topa. Nangmah na lian hi Topa. Halleluiah. Tuni-in ah i Topa mai-ah kicing mah cing kei ta mah ta se leh, i Pa hong it veve hi. I Pa hong itna kiam ngei lo hi. Pa hong itna lian zen si maw, gen zo hi lo, gelh zo hi lo. Aksi sangte te sang sang zo, hell niam pen sung na gawm ban zo. Mawhneite hong lakkik ding ci, a Tapa hong pia hi. Amah tawh hong kilehsak a, vauna hong mansak hi. Pa hong itna, Pa hong itna lian zen mah si. mite san ding haksatna hun hong bei ding a, leitung gamte hong bei ding hi. Mite mual hong khukcip ding a, ding a, hong vukcip uh ci ding uh hi. Ahi hang Pasian hoihna kisia ngei lo ding, ngei lo ding hi. A lamtate hong hehpihna van mite san ding hi. Pa hong itna lian zen mah si. Hehpih ding lo hi. Sia kingei nawn lo ding ci van mite san ding hi. Tuipi khempeuh, khempeuh hong bei hi. Leitung gamte hong kal hi leh, singkung khempeuh laitui hi leh, mi khempeuh in gelh thei hi leh, Pasian hong itna, oh, tuipi hong bei ding, ding hi. Vantung dim in i gelh zongin, oh, kicin zo lo ding hi, kicin zo lo ding hi. Pa hong itna, Pa hong itna lian zen mah si. Hehpih ding lo hi. Kisia kingei nawn lo ding ci van mite san ding. Tua i Topa itnate a tungah lungdam tawh na i Pa tungah ki-ap ding hi. Nong itnate, i Pa hong itnate kicing hi. I Topa hong itnate ei a dingin kicing hi. I Topa hong itnate ei a dingin kicing hi. nong hehpih ma, ka lungdam nong piaksa thuphate hang, lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa, ka lungdam, ka lungdam Topa kei nong it manin, ka lungdam lua Topa kei nong hehpih ma, ka lungdam nong piaksa thuphate hang, lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Zankhua mial sung nong kem manin, nuamtakin ka ihmu hi. Zingsang tho in ka khanlawh ciang, lametna thak nong guan. Zingsang tung in nong lungdamsak, zingvai nong hawmsak hi. Sun tawntung zong nong kem man, Topa ka lungdam hi. Ka lungdam Topa kei nong it manin, ka lungdam lua Topa kei nong hehpih ma, ka lungdam nong piaksa thuphate hang, lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Lungzimna le na le sakna, nunmei bang hong tuam zel hang, ka lungdam hun, ka cidam hun, sim zo lo tam zaw e. Ka tuah thute tel zo lo hi, khitui ka nul zel hang. Na geelnate a sia om kei, lungdamna ding dih e hi. Amen. Ka lungdam Topa kei nong it manin, ka lungdam lua Topa kei nong hehpih ma, ka lungdam nong piaksa thuphate hang, lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Ka lungdam Topa kei nong it manin, ka lungdam lua Topa kei nong hehpih ma, ka lungdam nong piaksa thuphate hang, lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Zankhua mial sung nong kem manin, nuamtakin ka ihmu hi. Zingsang tho in ka khanlawh ciang, lametna thak nong guan. Zingsang tung in nong lungdamsak, zingvai nong hawmsak hi. Sun tawntung zong nong kem man, Topa ka lungdam hi. Ka lungdam Topa kei nong it manin, ka lungdam lua Topa kei nong hehpih ma, ka lungdam nong piaksa thuphate hang, lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. I vekpi in i Topa tungah lungdamna ko ding hi hang. Oh, manin ka lungdam lua Topa kei nong hehpih ma, ka lungdam nong piaksa thuphate hang, lungdam ko biakpiakna Itna nang kong pia. Oh, ka lungdam, lungdam. Oh, halleluiah. Ka lungdam lua, Topa kei nong heh, i Topa hehpihna hi. I Topa tungah lungdam ko ni a. Oh, na nang kong pia. Oi, ka khuatan ah i lungsim takpi tawh ka lungdam. Topa kei nong it manin ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih ma. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang lungdam ko biakpiak, na nang kong pia Topa. Hey, lungdam. Lungdam, lungdam uh ei Pa. Lungdam biakpiakna hong pia uh ei Topa. Lungdam, lungdam. Oh. Lungdam, Topa, ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih ma. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang lungdam ko biakpiak, na nang kong pia Topa. Oh, halleluiah. Lungdam, lungdam ung ei Pa. Lungdam, lungdam ung ei Pa. Ka lungdamna khitui bek mah hi ei Pa aw. Lungdamna aw bek mah hi ei Pa. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Ka lungdam, Topa kei nong it manin ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih ma. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Halleluiah. Lungdam ung ei Pa. Nangmah na lian hi. Phat dingin na kilawm hi. Pahtawina khempeuh na ngah hi Topa. Den ciangin ah Topa ka zat ding, ka zak ding thu le la, phatna late ahi zongin ah nangmah in hong ompih kithuahpih ngiat ta in. Amen. Ka hunte sungah phatna le biakpiaknate sungah nong ompih khit ciangin ah ka neih lai hun khempeuh nangmah khutkuamawh sungah kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. ziahziah, hei, hei, hei! Hei, hei, hei! Lungsim takpi tawh awng lai kibang nai lo, khat, nih, thum. Hei, hei, hei! Hei, hei, hei! Hei, hei, hei! A tapa khat neisun i si lua eite dong pia i biakpa Pasian tungah khut bengin pahtawina awngin a pia ziahziah ni ei. Oh, halleluiah! Hei! Amen. Hong it lua mahmah i Topa Pa Pasian hi. Halleluiah! Amen. Eite adingin a nuntakna hong pia Calvary mual tungah kahto bek hi lo in ah, mawhna khempeuh nang le kei ading khempeuh tua mual tungah singlamteh tungah eite ading hong puaksak i Topa tungah i lungdamna in, i Topa Jesu tungah i lungdamna in khut bengin awngin pahtawina pia ziahziah lai ni ei. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen, amen. A kimcip thulianpite, thusimte, i Topa itnate i tel theih nadingin eite laizangah na hong sem Kha Siangtho tawh i lungdamna in ah amah pahtawina khut bengin a pahtawina pia ziahziah lai ni ei. Oh, halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Lungdamna a ko, a awng, khut a beng, a pahtawi ziahziah mikim tungah, a deih mite tungah Topa in nopna tungsak ta hen. Van a sang belna ah! Van a sang belna ah! Van a sang belna ah! A deih mite tungah! A deih mite tungah! A deih mite tungah! Lawm aw, nang le na innkuan sungah nopna om ta hen cin thupha Jesu min tawh na kipai vo. Amen. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. A kilawm, kilawm lo hi lo. Na lungsim, na lungtangah tua nopna, na lunggulh nak le Topa in hong pia ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. I Topa hong puak tua nopna, daihna, suahtakna, lungdamna, na lunggulh ah na deih takpi nak le nang tungah hong kipia ding hi. Hei! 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 Khatvei nasia takin awng in a Topa pahtawi lai ni ei. Hei! Woo! Halleluiah. Nuam taktak ei mah tawh. Worship te hong Topan zatsak semsem ta hen. Media te, Asia te Topan zatsak semsem ta hen. Nakpi takin ah lungdam hi hang. Kha le guai, tuni ZCA biakinn ah khatvei kong kikhopna hi a ci i om kha hia? I om kha le hehpihna tawh na khut hong beng, na khut hong beng keu langlam to vo. A dangten khut beng na tawh muak ziazia. Oh, sanggamte hong ding vo, hehpihna tawh hong ding vo, tua khut lamte. Khut beng ziazia ni ei, na set takin ah. Amen, amen. Hoih teltal siu cia le khai, i khutte zan in ah. Pasian mite aw, thupha ngah ta un cin thupha pai dih ni ei, khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen. Topan thupha hong pia ta hen, lungdam mahmah. Lungdam mahmah, Topan thupha hong pia hen. Kha le guai, tu in ah. Tu sung teng Topan thupha pian, pawlkhat inn vak, pawlkhat Sunday school te camp kah ziahziah. Amen. A munmun a nuam mahmah, Topa hong ompihna te ah i lungdam lo mahmah, khatvei khut beng lai, awng lai. Oh! Yes, amen. Halleluiah. I Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Hey, camp kah teng ding sin ua le naute. Ka laisai, ka laisai, camp kah teng. Khut beng na pia, khut beng na pia. Siamah teng zong ding vo. Siamah teng zong. I siapa zong ding hen o. Topa nong zatsak i naupangte a dingin ah. Khut beng na pia ziazia ni ei, na set takin ah. Amen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Koi thupha, thupha pai dih ni ei. Bangci danin i ci tam. Hi zehzeh nai ve mai mah. Pasian mite aw, thupha ngah ta un ci ding hang a, tua sungah a suaktasa i tate pen Pasian thuman thutak tawh lungdam takah a kip takah hong ciah ding a, i mit kha la ziahziah ding hi ve. Halleluiah. Kei a bel om mawh lai ve aw, bangci dan a le khawng peuh ci lo ding hi ve. Praise the Lord. A sungah khaici kituh khin ta hi, kip ding hi. Amen. Kei, khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Khut beng ziazia ni ei. Halleluiah. Lungdam lua siate, siamahte, naute tu vo le. Kilawm sitset uh cin na puan uh a golam le kei zong khat hong pia le uh cin kilawm mahmah ning ei. Hi mah lo hia? Hi maw, kai ve, naupi ta lungdam hang. Tu in ah ken thuzaksakna pawlkhat hong zom suak ning maw. I naute pen camp kah pen, mimal 31 pha in ah, tua ciangin ah, zing ciang nitak nai 10 in ah amau biakpiakna hun man ding a, tua ciangin ah ciah ding uh maw. Inn lam zuan in ah kiciah ding ahih manin ah nu le pate, u le naute ahi zongin ah a man khat peuhte in ah i naute hong dawn un cih tua zong Jesu min tawh kizasak hi hang ei. Tua tak ciangin ah, Sunday school, Sunday church school Sunday mate naupangte ni pen Nipi ni sun i bawl zel pen a mun, hih teng ahih leh ei teng bek zong kigak mahmah i hih manin ah cih tawh a mun hoih a golzaw i lunggulh i deih pen sun ei deih hun ei kikhop hun hong lem lo ahih manin ah nitak lam mate hun lem pen ding kizong in ah tun zong Topan thupha hong pia in ah tua hong musak a nunga FEBC te i buaihpiakna mun maw. Tua munah, naupangte ni kizang khawm ding. Sun biakpiakna pen, zingsang biakpiakna pen pongman mah in ah i biakinn ah om ding in ah Bible study le thunget pen om ding ahi na le sia. Om ding pongman mah maw. Hi in ah, tua om ding in ah, a nitak tak ciangin ah vai nei ding naute pen siamahte nong zasak kik in cin. Hih pana nai 5 amau paikhia ding tua lo. Ei mipite pen i vengveng ah tun a bus mun ding hong gen ning in maw. 5 le langa bus paikhia ding maw. Hi in ah mawtaw pen, bus pen nai 5 le lang, nitak nai 5 le lang, zingsang 5 le lang hi lo maw. Hi in ah nitak nai 5 le lang in ah bus paikhia ding. Tua ciang na gilkial ding patau kei un. Hi in ah zani an kivaikhak khin ta. Amen. Tuni hong hopih un ah mehtui pa kei le a lem dia ci, mehtui lo no bang pia thei ci, buhsi le sang behlap ding ci. Ok, ko mehtui sang tuate duh zaw ci ngiat kai ve. Amen. Halleluiah. Tuate ciang amah tui hawm sawm veve cia maw. Tua mehtui khawng sang, khatvei ciang kibuasak in nawngkai lai e. Tuithawl a tomnote hawm sawm hi cia. Tua mehtui a khum pawlkhat sangin ah tua a buhsi le sang behlap un la. Hi nung behlap uh ciang zong bung khat bung nih bek hi kei in la ka kham ding mah uh. Mi 400 ai kivaikhak hi mawk ei cia maw. Hi in ah tua zah mah ang behlap un cin ah amau zong lawp takin ang behlap nung ci ziahziah hi. Amen. He tua ding ta zong buai lo nang pen Pasian thu nungta lunggulh ding i naute tung pan Topa hopihna bangza ding ka hiam cih khawng dangtak sang pai ding na hi ve. Amen. Nek le dawn tawh patau kei un, Topan vaihawm ding hi. Amen. Tua in ah bus pen Jehaia bus nih hi ding in ah bus khat pen Jehaia bek hi ding maw. Tua ciangin ah a bus khat pen bus nihna pen ahih leh Pandan in ah tawh kigawm ding i tel hia? Kitel mate. Na tel uh le tel ci ding, na tel kei uh le tel lo ci ding maw. Tua pen amah i hun nai lo mahmah i cia kong gen hi tai ve. Jehaia pen bus nih hi in ah a khat pen Jehaia veng teng bek tua lo, a ta lo teng pen, Jehaia bus khat pen ah Pandan in ah tawh kigawm khawm ding. Na lap baih leh vengah a kualkual paipai lo a nang taisuak ding. Na zekai leh bangci ding? Veng tuamtuam ah ang kualpih ding. Ok? Tuate bus nih, tua hi in ah khat pen Pandan in ah le Jehaia pen kigawm ding maw. Hi in ah, kigawm khawm ding hi. Tua ciangin ah Pandan Jehaia-te pen bus khat hi lo in ah nih maw. Bus nih hi ngiat maw kai ve. Bus nih pai ding Pandan Jehaia-te. Tua ciang Shamalin pawl dong tam lo mahmah ahih manin ah bus nih hi maw kai ve. Tua pen khangnote, a mun tuamtuam pan paite in ah mun dang delh kul lo. Biakinn panin ah, pai ding cihna maw. Biakinn panin ah, ya, a lumte khawng ahi zongin ah, a om suakte, a tawlnga suakte, a lumte cih ciang tawlnga pak ka cihna hi maw. Lum lum i mumu cihna hi lo hi maw. Hi in ah, tua ti a dingin ah bus nih vai tuamtuam a nei teng tawh inn a ciah man nawn lo bang lo teng bus nih biakinn panin ah kipai ding hi ci hi. Tua ciangin ah, Maluri pawl bus khat maw, bus a golpite khat maw, no tutung bus khat hi ding hi cih tua na kigen sawn tek ding maw. Tua ciangin ah Cheras Ria le Pandan Padana bus khat a golte maw kigawm ding hi ci. Tua ciangin ah, Cherry Apartment le Pudute kigawm ding bus khat mah hi in ah, a vekpi a pen bus kua kitaisak ding maw. Bus gol bekbek kua kitaisak ding, i pawlpi ven tawh bus 10 maw. Hi in ah bat bang ci dekdek ta ngei. Bus 10. Hi maw kai ve. Tua pen a vengkim a paikhiat hun kibang ding, 5 le lang hi ding. Telang mate. Hua tengah a hun tawh kikawm ahih mana nang zekai hanga, hong kinghak lo ding maw. Kipai ding hi cih tua gen nuam hang. Tua ahih manin ah 5 le langin ah bus paikhia ding hi cih tua a kizasak hi hang ei. A thei lo a tel lote tungah tua a kikhawm tengin tel mahmah ding ahih manin gen sawn tek ni maw cih zong kivaikha nuam hang. Cell leader-te in ah na cell no i group tekah zong tua teng na pulak un la maw, na gen un, na kizasak un cih zong a kizasak sawn hi hang ei. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua hi in ah, tua lo gen nuam lai sing bang om lai a le. Ok, tua tawh kisai tua ciang hi phot maw taw. Tua hi in ah, Nipi ni ciangah i hun zat ding, naupangte Nipi ni tawh kisai tua teng hi in ci in ah, thu a kimang diamdiam zo dingin mimal khat kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ciang lungdam bawl zong nai mahmah hi in ah, maikal ni nih ni pen lungdam bawl zan hah ni, ni thum ni pen lungdam bawl ni. Hi ziau mawk in ka la sai guai tung ziau mawk ei. I lawp hia? I lawp hia? Hi mawk ai ve. Tua tengah lawp mahmah hang ei, khangnote na zong thupulakna khawng zong nei kha in ci in ah, a tua ni a vaite khawng zong Nipi ni ciang zong kizasak khak lai in ci maw. A hun zui in ah, thal khe dekdek zezen ing ei. A hun zui in ah zong ki-update to zel ding hi cih tua gen nuam hang in ah, khat mangngilh loh dingah zan hah ni pen khangnote na nungkum present ciang ki-omsak lo in, tua pen nungak tangvalte in ah khangnote in lunggulh mahmah e. Tua khat hi in, en bel pawlkhatte in pek ngam man lei in 100 man khawng tawh kikhek ahih ciang a, ana huai lua ci-in i omsak kei leh phamawh kei, kizo le lung ci. Amen. Tua hi ta ciang present ciang om ding maw. Present ciang om ding in ah, a tawm man pen 20 tui tungsiah hi ding maw. 20 tungsiah hi ding. Ok. Senpi dia guai. Tam sam lo mate. DIY khua tai ziau lo ding maw. DIY zaw tam man om sam e mate. 20 tungsiah hi ding. Present ciang om ding hi cih. Tua zong, a dangte amau hong gen in ci in ah tua kiginkholh kul ahih manin maw. Tua hong gen nuam ing ei. Lungdam a le zaksakna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Deng ciang a zaksak ding kilawm a om lai leh siate in ahi zongin mate makaite in ah a hun zui in ah zong zasak lai hen cih tua kigen nuam hang ei. Khai le tu in ah i lawp mahmah laitak mah, i ot ziahziah laitak mah in ei bel, Topa thupha tawh, khat om lai, na khawl phot, na khawl phot. Ka innvakna, innvakna hong zui a pai khat teng khut lam sin ua leh, i nute, nungakte zong, tangvalte zong in ah, nupi papite khutbetna na piaksak vo ka laisai. Na sia thei lua, lungdam lua, dingsak nawn lo ding. Dingsak nawn lo ding. Hi in ah, zing ciang zong lawptakin hong pai lai un tampi. Zing ciang i pai nadingte maw, Kalang, Kajang cihte pawl, tua ciangin ah Sengtul cihte pawl, Cherry Apartment cihte pawl, a vekpi a pai ding hi ve. Hi in, i tam kei a le mi khat ciang Grab khat ta i pai phial zong a maw. Cih dan a. Hi in ah, zo ngiat ding, zing ciang pen zo ding hi mawk hi hang ei. Tua i zawh khit takteh, nai 3 peuhmah zawh sawm dingin tua i biakinn i zat nading mun pen va en ding in ah, ei tengin thu va ngetsak ding, za siansuah ding. Tua takteh, patungte in ah sound system bangteng kisam, bangteng behlap ding cih tua nai 3 ah enkhawm dingin i ciah ciang a, pawlpi ven tawh ciahkhawm suak ding maw taw. A lem dia? Hen, tua hi in ah, zing ciang ah nungak tangval hun ngah khempeuh maw. Hi in ah, hun ngah khempeuh biakinn ah hong pai un. Nai 10, taisa, taisa, a hoih bek hong kivak ding hi ci maw. Gilvah lo le zong lem lo hi ciang a. A lim mahmah, a lim mahmah taisa hong kivak ding. Zingsang nai 10 hong tung ding, ne khawm ding, tua ciangin ah, a group in ah thu ngen khawm, kikhen khawm in ah, ei mun tekah zuan ding hi hang cih tua pen, zing ciang pen Kalang, tua tak ciangin ah, Sanhui, tua tak ciangin ah Damansara, i pai theih nadingte, a mi om hang a pawlkhat lem lo maw. Tua ahih manin ah, a lem uh leh, tuate, tua tak ciangin ah Cherry Apartment, Kajangte, Sengtulte a kipan, a gamla deuh hi, a tuam deuhte pawl maw, tua teng kipai ding hi cih tua teng a kizasak hi hang ei. Zaksakna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai leh, tu in ah, a zom ah pai ni in ah, thupha san hun ci ni in, Sia Dang Ta in ah thupha sanna, thuphate nasia takin apna hong neihsak hen la. Tua khit tak ciangin ah, lasakna vung boih in ah, zaknop ngaih khe mahmah in hong sa hen la. Amen. Hong nei ding a, en hong khut beng ziazia ding. Praise the Lord. Tua hi in ah, lungdam takin pia khawm ziazia ni ei. Khut bengna tawh nasia takin tuate muak khawm ziazia ding. Tua khit ciang i naute tung pan zong khuai-a ngai lai ding. Amen. Khut beng lai ding nei guai. Ngaih nai lo, na tua sang ngaih zaw lai. Nasia taka ngen ding, nasia taka pia ding hi hang. Amen. Lawp mahmahna tawh. Amen. In ah, tua ma deuh in ah khat, mai kum a ding in ah i puan dingte kithoh nuam maw? Kum bei ma kithoh nuam ahih manin ah hehpihna tawh tuni ni tuzan peuhmah in ah mate innkuanpihte zong i meltheih tanau a pia nai lote in i puan saih tek maw? In ah tua i group sungah nong at ding uh. In ah tuzante zong mate tua teng kikaikhawm ta ding in ah tua no i nong piak saih tawh kizui a ki-order ta ding cih tua kum thak lap a mate kibawl nuam ta hi cih tua kizasak hang ei. In ah piakkhiatna khempeuh apkhawm ni leh. Topa lungdam lua ung. Nong hehpihna le nong itnate ko ading kicing in ah, nong piak thuphate hangin ah ka nuam uh hi. Topa, tuate sung panin ah nang adingin ah Topa biakpiak nading kong ken uh a hoih pen sumte nangma tungah hong ap kik ka hih manun ah, nangman Topa na tate thupha hong pia inla, a sum lut a sum nakte uh Topa thupha hong piaksak ta in. A sepna a bawlna ciat uh ah Topa nangma hoihna kimu in ah, nangma ompihna ngah in ah, a sum nakte uh Topa thupha hong piaksak inla, nangman Topa zek cing in ah Topa nangma kepna a ngah ngiat leh Topa, natna satna zatui zaha le palik galkapte khut sungah bei het lo in ah, nangma minthan nading zatsak ngiat ta in ci-in, na hehpihnate phat in nangma khutkuak muan sung ap in Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. I biak Pasian in mate, ei leitung mite mawhna hanga mate, tua mawhna pana suahtakna hotkhiatna i ngah nading a tapa neihsun mate, hong suahsakna, tua i lungdam kohna i ngah Saunya Tete cih la tawh ko gen in Pasian min phatna nei nuam ung. Nel ngiat uh te naute, na sia lua mahmah uh te. Amen. Lungdam lua hang ei, nih lasakna Vung Boih te lawmta zong nupang ci dektak ing ei. Hi na. Zaknop mahmah. Topa min a phatphat zo din Topa in thupha piaksak ta hen. I naute zong lungdam takin ah Topa min a phat zo ngiat semsem din Topa in thupha piaksak lailai ta hen aw. Khai le guai, Topa kammal ngai ding hi ta ahih manin khatvei awng leuleu khutbetna tawh nasia takin ah Topa kammal muak khawm ding ni ei. Lungdam ei le, khutbetna tawh pia ziahziah lai ni. I pahtawi Topa in minthanna ngah ta hen. Tuzan in ah hun nuam khat hong ngahsak, biakinn dim zihziah in thusia lasia khonsiate lakah biakinn hong zong tangtang, biakinn hong zuan tangtang a tate Topa in thupha hong pia ta hen. Pawlpi mite nong thungetsaknate uh Topa in hong za ahih manin ah i naupangte, ken amau kiangah naupang danin hong ngaihsun lo hi. Thu taktak hong gen ka hih manin hoih takin ah hong ngaihsak un ci zel in ah, amau zong khat veivei a mi ihmut suak hun uh om in, ahi zongin ah hoih phatak hong ngaihsak ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam. Kha Siangtho in zong i lametna sangin ah hong ompih in, amau tha ngah tam thei keng, ken tha ngah peuhmah ing. Ka thungen nuamsa mahmah ing. Topa minthanna ngah ta hen. A thungente nangawn in tha ngah kei leng lah a ngaite a ding a mate. Hi lo zel ahih tak ciang a, kei zong naupang kem a kici a khatvei speaker ka sepna ahih manin ah, Topa in the year of miracle taktak hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni ei guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Khatvei sepna ahih hangin ah, Pasian mi, Pasian tate pen hong kisawlna munah, Peter te khawng no pau thei kei uh ci-in ah, hi Jerusalem kim khawngah, khuataw lam khawngah na gen lel un ci lo in ah, note pai unla, leitung buppi ah minam khempeuhte tawh lungdamna thu na gen un ci. Halleluiah. Tua ahih tak ciang a kei zong ka khatvei nai phial ta le ci-in ah, a Mangpau tawh, a Zolai tawh kiging in ah, amau zong khatveivei hong nuihsan zel uh in mate, ka vekpi uh a ci ziahziah in ah, tha ngah mahmah ing. Naupangte zong Topa in thupha hong piaksak ta hen. Siamahte zong citak takin ah, siamahte in ah vai khempeuh hong saisak in ah, nupite in an huan in, inn lam pan thungente in thu ngen in ah, tua sung in ah, den a Sia David hong gen mah bangin ah, siate, upate, makaite, nupite, khaino nangawn a zan a vak hi ei maw, hiah kem pai ma in ah, naupangte a kipanin, hiah lianpite pawl, tua khit tak ciangin ah, Sianlente unau khawng ahi zong mate, naupangte zong pai hethat in ah, pawlpi inn lusik i sik a, Jesu hong suah lungdamna thupha, pawlpi inn kimah, mimal khat kimah, single-te tungah, nungak tangvalte tungah Topa in tukum pen hong tungsak ngiat ding hi. Halleluiah. Jesu hong suah lungdamna thupha nang le na innkuan suah thakin hong tung ta hen. Siate in hong siksikna mun uah tua thupha na dawh ngiat ding. Ko zong ni khat, ni khat pai, pai manin ah lai ka khah mawkmawk leh, papaute hiah, patungpite inn mai-ah, nupite in ah van a thohthoh laitak a, lai ka khahkhah laitak, ka paupau laitak a, i pute nih hong pai e maw, hong pai in ah khawl lo e maw ci-in ah, taisuak uh ahih tak ciang a, ka lungsim ah hong suak peuhmah, Jesu min tawh thu piak ding, Jesu min tawh siansuah ding hong suak in ah, Pannanya veng sung mate, ka nungak ka tangvalte uh, ka nei lote sum laksak a, phone nangawn na laksak lawmlawm uh, Jesu min tawh thu kong pia ci-in ah Topa in siansuahna ka hong neisak hi. Halleluiah. Topa Pasian in ah eite pen Pasian tate ahih manin ah, Pasian in a sisan tawh i luzang pan i khepi mukdong hong tatsa ahih manin, huih lak khaninte, vangliatna neite a kipanin ah, leitung thuneite a kipanin Pasian phalna lo in amaute in eite tawh na sem thei lo hi. Halleluiah. Bang hiam cih leh eite pen Pasian a te ahih manin ah, amah in eite tawh thu nei hi. Tua ahih manin ah, na tunna, na paina, na sungtumna, na pusuahna munah koikoi na tung zongin, nang tunga om vangliatna, nang hong liah vangliatna phawk inla, na pilna kisaktheihpih kei inla, na hauhna kisaktheihpih kei inla, na siamna kisaktheihpih kei inla, na cidamna kisaktheihpih kei inla, Jesu bek kisaktheihpih ta in. Halleluiah. Khut beng tua Jesu muak khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Tuzan i Lai Siangtho sim ding Mate a lian 1, a neu 21. Media te hong huh theih uh leh tutung pen projector tawh hih lo ding cih hong khensat phot ing. Naupangte pen projector tawh hih, bang hiam cih leh Manglai khawng tawh kiging tak ciang simkhawm ziahziah thei dingin ci-in ah. Ahi zong tua Lai Siangtho tangte media te in hong huh zawh leh lungdam mahmah ding hi hang. Mate a lian 1, a neu 21. Sorry, a neu 23. Ka zawlte in hong khem zo dawn ei. Mawk peuhmah. Jesu, Jesu, deih, deih, deih khawng i cih ziahziah leh nuam tak ei mate. I neu lai khawng bek a kici thei ding i sak leh, Satan, Satan, deih lo, deih lo, halleluiah. Nuamsa lua ka ken tha ngah lua e tuate pen. A ngin ah i cih loh hong sawt pian ta maw taw. Khai leh Mate lian 1 a neu 23 ci kha hangin a 21 mah hi e. Man ci, hau boih maw tua pen? Mangpi maw? Mangpi le song pe ning e. Zingciang maw? Sumpi le mangpi le song nih bata kai ve. Zingciang pe lian ding. Tua tak ciangah ina, khat le i vekpi ina, Mate lian 1 neu 21 i vekpi in simkhawm ziahziah ni le, khat, nih, thum. Amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna uh panin honkhia ding ahih manin, ama min dingin Jesu na phuak ding uh hi, ci-in thu a gen hi. Ka deihna penpen tuzan ah i kikupkhop dingin ah, ama mite panin simkhawm ni hua. Ama mite mawhna uh a cih ciang maw? Khat, nih, thum. Ama mite a mawhna uh panin honkhia. Halleluiah. Ka nungzui sin vua leh, ama mite a mawhna uh panin honkhia. Ama mite a mawhna uh panin honkhia. Khut beng ziahziah in tua hong honkhia ding Jesu pahtawi khawm ni. Halleluiah. Nung in ah, short speech in ah, why Jesus come to this world? Bang hangin ah Jesu leitung pai hiam cih leh, a phi pen hi. Amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite bang pan ci ai ta? Bang pan ci ai ta? A ngaihzaw lai in bang pan ci ai ta? A mawhna uh pan bang ci? Honkhia ding. Tua ahih leh tu sung teng ko zong mawhna thu na sual kei in ah, disobedient i cih, thuman lohna. Mawhna i cih pen thuman lohna hi a, thuman lohna pen mawhna hi a, mawhna i cih pen thukham palsatna hi a, tua thukham palsatna in Pasian tawh hong kikhensak a, tua mawhna thaman sihna hong tun a, hell sung dong hong tun ahih manin, nang le kei hong gum ding Jesu pen Christmas hun in ah, tua hell sung hong tun ding, sihna hong thuaksak ding, thuman loh man a mawhna thaman i ngah nading panin ah hong honkhia dingin ah Jesu hong pai ahi hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Lungdam bawl Christmas khawng i buaipih pen, tua inn vak sungin ni khat sun ken bang khansa mahmah ka hiam cih leh, Sia Kham No hong pai in ah, aman a kamteh kiau in ah, Asia lamte in ah lungdam bawl pen a muak zawsop hi lecin uh kilawm mai ta ve aw. USA lam khawng, Europe lam khawng sang ci ahi ve. Tua khit tak ciang ni nung a i gospel te, amau Philippines a sangkai in ah nupa un ah hong pai in ah, ko Philippines khawng ah Christmas ka muak uh tak ciang a ni muak lo in ah, a kinai pen Nipi ni khawng kibawl ziauziau ta ve aw ci in ah. Ei pen tuate lakah Christmas a ding lawp cih taka lawp a, hymn naihte a kipan mate, lungdam bawl thupha puak a, a neu pen a lian pen nong sa khengkhang kei a, i buai pen Topan bang dan telsak hiam cih leh, leitung billion 8 mi a om miaimuaite lakah a hamphate hi hang cih Topan hong telsak hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni guai, a hamphate hi hang. Amen. Bang hiam cih leh a mite a mawhna panun a gum dingah hong pai Jesu pen, i Lai Siangtho zong mipil thumte in muak in, Kumpi Herod in muak lo kha hi. Tua khit tak ciangin ah tuucingte thum in zong na muak in ah, mi khempeuh in muak lo hi. Jesu tangthu en ding hi lehang, bawng buk nei inntekte zong om kha ding a hampha sa ing. Amau bawng inn ah Jesu hong suak in, a bawngkuang sungah Jesu kisial kha. Bang hang hiam cih leh tua hun in zong zin tunna hotel om lo cih hi lo hi. BC Jesu hong suah pen BC 6 khawng ding, 4 khawng, 4 le 6 kikal khawng ding kituat in ah, tua hun pek in ah Judah gam, Israel gamah hotel om khin hi leh kilawm hi. Bang hiam cih leh zin tun nadingah mi khempeuh dim khin ahih manin, ci ahih manin hotel om khin hi ngel leh kilawm hi. Joseph le a innkuanpihte tun nading om lo ahih manin ah Jesu pen kuate kiangah tung kha hiam cih leh bawng, a min uh a kigelh loh hangin ah bawngbuk neite kiangah tung kha. Thupha ngah ahih lam Topa'n a thakin hong telsak hi. Halleluiah. Tuni-in leitung in ah a muak loh hang i buaipih khak pen i gumpa ding, i Topa ding a buaipih kha. Ama hangin letsongte bang, Christmas present chengte bang kipia ziahziah lai ding mate. Ahi hang Sia David in gen, 20 nuai man kingah lo ding ci mate. Thupi sa ngei tua zong. A diakdiak nungak tangvalte ven maw. I Topa Jesu hong paina. Ei teng la khat pia ding hi lecin kua pen pia ding cih thei lo. Ahi hang Christmas present cheng pen Pasian hong gelsakna hi. A manpha pen pia inla, a hoih pen a pia ding Topa'n thupha hong pia ta hen. In ah, i buaipih khak pen ei a hampha hi hang. Tua kawmin ah, hong kitaisai peuhmah in ah, naupang camp bang hong om tak ciangin ah, hih Lai Siangtho bang lungsim ah hong suak peuhmah in ah, mawhna, a mite a honkhia dingin, bang ci ei ta, a mite a mawhna uh pan ci. Tuni in ah mawhna, mawhna, thuman lohna i cih pen i Lai Siangtho sungah koi teng pan kipan masa i ta guai? Koi teng pan kipan masa? Kemkah teng dawng maw le, koi teng pan kipan masa? Thuman lohna, disobedient, ahih kei leh rebel, lehdohna i cih pen koi teng pan kipan masa? Koi teng pan kipan? Koi teng pan e? Lungtang pan. A mun koi tengah? Koi teng? Eden huan maw vantung? Eden huan maw vantung? Thuman lohna i kicih pen vantung pan hong kipan masa hi. I Lai Siangtho sungah mawhna i cih pen vantungah hong kilang masa in ah, Pasian in ah amah bia dingin lutangpi a a koih ahi, worship makai ding a koih, vantung mangpi Hallel kici in ah Hebrew pau in, ahi zong Latin pau a kiletkhiat tak ciang Lucifer kici in ah, amah pen vantungah Pasian hoihna khempeuh tawh zem tuam in ah, pilna khempeuh pia in, siamna khempeuh pia in, amah phat dingin a lutang ding a koih hi. Ahi zongin ah, kemkahte kuan a Lai Siangtho tang thei, Pasian hong lehdo in ah, kei nga vei hong zat tak ciangin ah, na lungtang sungah ci in ah, nga vei hong zat tak ciangin ah, vantungah galpi piangin, vantung galkap mangpipa Michael le Lucifer i a pawlte gal hong kido in, Pasian thu a mang lo, Pasian a lehdo nuam Lucifer le a pawlte pen lei-ah hong kikhiasuk in ah, vantungmi seh thum sungah seh khat lei-ah hong kiasuk in, tua hong kia Lucifer le a pawlte pen leitungah dawimangpa ci hang a, tua khit tak ciangin ah tua a dangte pen evil spirit, demon i cihte, dawite ci in ah i thei hi. Satan pen Pasian Satan dingah a bawl hi lo a, amah bia dingin a bawl hi. Ahi zong kisaktheihna, kiphatsakna, Pasian lehdohna, Pasian tawh kikimnopna koi tengah nei hiam cih leh a lungtang sungah hong neih manin ah, a lungtangah a neih manin Pasian in ah, Pasian hihna sukha ahih manin ah lei-ah hong kiasuk hi. Naupangte kuan dawng thei ding? Satan vantung pan a kiatsukna kuan mu? I Lai Siangtho sungah Jesu in mu bangzahna? Luka lian 10 a neu 18, hehpih tang suaksak sin vua leh. Luka bangzah hi ta? Luka lian 10 a neu 18, i vekpi in simkhawm ni maw, hong suah tak ciangin ah. Luka lian 10 a neu 18. Tu laitak Satan mawhna i cih pen Pasian bawl hi lo i cih a gen nuam lua hi hang maw. A mite mawhna pan hong gumkhia ding, honkhia ding. I vekpi in simkhawm ni leh. Jesu in amaute kiangah, vantung panin keek kia bangin Satan a kiatna ka mu hi. Jesu in zuau a gen thei hia? Jesu in mi a khem ngei hia? Jesu in thuman lo a gen ngei dia? Gen ngei lo. Lai Siangtho tang tampi tak om inah tuate lakah hih a lakpak hi hang. Jesu inah amaute kiangah vantung panin kekkia bangin Satan a kiatna ka mu hi. Job Lai Siangtho sungah leitungah kibawlin nang hong dong ka hiam? Leitung khuamte kibulan nang hong sam ka hi hiam? Ahi zonginah zingsol a om khitna Job Lai Siangtho sungah gen khin ahih manin leitungah kipiansak man vantung mite kipiangsak khin ta hi. Ahi zongin vantungmi seh thum sungah seh bangzah hi ta kiasuk pen? Seh khat hong kiasuk tak ciang mawhna, thuman lohna pen vantung a kipan hi napi-in amaute tawh hell khuk sungah a tungkhawm dingin leitung mite hong khem nuam ahih manin Piancil sungah bang mu ei ta guai? Eden huan sungah Pasian bawlsa gulpi ci, gulpi kinei in Satan hong pai a, a bawlsa mite hong khem hi mate. Mawhna hong kilatkhiat masak penna mihingte tungah koi munah ei ta? Leitungah mate. Bang munah? Eden huan sungah hong kilang hi. Mawhna masa pen koi tengah kilangkhia? Vantungah a piang hi a, ahi zong leitungah hong kilang pen koi tengah om? Eden huan pan hi. Vantung mite le mihingte kibang hi a? Kibang lo hi. Vantung mite khatvei kinotkhia inah kisikkhuan kipia nawn lo a, tua man i Lai Siangtho in vantung mite nangawn mawhna hang a khah khong lo Pasian in hong gum ding om kei leh i mawhna pan hong khah khong lo ding hi. Topa in a thakin hong hopih ta hen. Vantung mite nangawn a khah khong lo Pasian in a khut tawh hong bawl leitung mite hong it mahmah hangin ama hihna a sukha, ama muhdah mawhna i tungah bang mawk leh hong suksiat loh phamawh a, hell khuk sung hong pai loh phamawh hi. Gulpi bangin hong kinei inah Satan Lucifer hong pai inah Pasian inah Eden huan sungah thukham nei maw nei lo? Thukham nei mate. Singkung Eden huan sungah nam bangzah om? Singkung ah a nui kik zong hi kawm hang hi maw taw. Ei a dangten zong i tel ding zong thupi hi. Eden huan sungah singkung nam bangzah om? Pasian in nam singkung nek theih khempeuh ne thei ding ci maw ci lo? Ci. Ahi hang huan laizangah singkung sia le pha khen theihna singkung nek phal maw phal lo? Phal lo, na ne kei ding uh ci. Na nek ni nin bang ci? Na si ding hi. You will surely die. Na nek ni nin na si ding hi ci. Ahi hang gulpi hong pai in Evi kiangah Pasian in hua a laizangah singkung pen ne lo ding hong ci hiam a cih tak ciangin Evi in ne lo ding hong ci hi, a lawn zong lawng kha lo ding hong ci a. Numeite in zong kam behlap siam hi mate. Hong behlap phei pah ziahziah in i behlap khawng a tam pian le pen a su cu om thei gige hi. Na muhna na zakna a man maw man lo ci hoihtak kan phot inla, behlap pahpah kei inla, pehtawi pahpah kei inla, gen pahpah kei in. A pasal dong le bel ko pasalte bel a man tak kigen ding ahi ve. Evi dong ci ciat ahih cianga a lawn zong lawng ken ci mawk. Evi in ah Pasian in na nek le bek ci mate. Ang Evi in ah a lawn zong lawng kei hong ci mawk ve ci. Pasian kammal behlap ding, sukmit ding Topa'n deih lo. Tua tak ciangah bang ci lai hiam cih leh, Lucifer in ah gulpi bang kineih in ah, na nek ni ni un na si ding uh hi hong ci hi ci. You will surely die hong ci hi ci. Ahi hang gulpi in bang tawh khem? Na si kei ding uh hi. Si ding le si lo ding ci a kammal kinai mahmah napi in kilamdang mahmah mate. Pasian kammal in bang ci, thukham in bang ci, na si ding uh ci. Gulpi kammal, Lucifer kammal in bang ci, na si kei ding uh hi ci. Upna pen koi teng pan hong pai? Zakna pan. Zakna pen koi teng pan pai? Hilhna pan. Hilhna koi teng pan pai? Pasian kammal pan hong pai ding thupi hi, ute naute. Evi in ah Satan kammal za ahih manin na si kei ding uh hi. Upna pen koi teng pan pai? Zakna. Zakna koi teng pan pai? Hilhna. Gulpi in ah Lucifer in ah hilh beh lai hi. Hih singgah ne lecin uh Pasian in amah tawh na kibat ding uh lau ahih manin ci. Lucifer i leitungah a kiatsukna a muh khat pen Pasian tawh kikim nuam. Pasian deih ngiat lo tua. Aman tua mah tawh kem in ah hih singgah ne lecin uh Pasian tawh kikim ding cih, Pasian dan suak ding cih aman a deih loh man hi ci-in ah. Zakna pen koi teng pan pai? Upna pan. Sorry, upna pen koi teng pan pai? Upna pan. Upna koi teng pan? Hilhna pan. Hilhna koi teng pan pai? Pasian kammal. Rom a lian 10, a neu 17. Hehpih takin hong suaksak vo leh. Rom a lian 10, a neu 17. Evi in ah Pasian aw bek a na za hi leh khial lo ding hi. Satan aw za ahih manin, a zak aw um ahih manin, singgah hong et tak ciang limci san hong ne kha a, tua in ah amau tengel bek si leh phamawh kei. Mi khat hangin leitungah mawhna hong tung a kici mikmek in, i vekpi in mimawh hong suah mikmek in ah, tua dingin ah i vekpi in simkhawm dia leh. Khat, nih, thum. Tua ahih ciangin zakna panin upna hong piang thei a, Khristu up nading pen hilhna panin hong piang thei pan hi. Upna pen koi teng pan pai ci? Zakna pan. Upna koi teng pan pai ci? Zakna pan. Na zak bangbang um kha ding na hi ve. Evi in zong a zak in ah a lungsim buaisak ahih man ip lah kha in hong nek tak ciangin Pasian in, ne kei uh, si dite ci maw ci lo? Ci vet lo. Bang hang? Pasian lim le mel sun ah hong bawlna, Pasian i sutna nam khat pen bang? Sia le pha i khen theih, tel theihna hi. Sia le pha i khen tel theihna hi. Tua tak ciang Pasian in a nek ding tak ciangin ah, lakhia un, na khut si ding na hi, den in si ding teh kong ci ve leh, ci kik maw ci kik lo? Ci kik vet lo. Khangnote, i naupangte nakpi tak challenge ing. My life, my body, my choice. Ka nuntakna, ka pumpi, kei thu, nute pate kiangah, sia siamahte kiangah, kuamah tawh kisai lo. My life, my body, my choice, mate. Topa'n bel teel theihna hong pia mah ahi zongin ah na teel khelh leh nang tuak ding. A na takin zu i dawn ding tak ciang dawn kei hong cina Pasian in hong sutna le sut vet lo. Na mai-ah nuntakna le sihna ka koih hi, na deih zawk teel in. Na mai-ah thupha le samsiatna ka koih hi, na deih zawk teel in hong ci ahi ve Topa'n. Tuni-in ah a teelsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Teel ding hi den. Tuzan kikhawm ding maw, kikhawm lo ding, teel ding hi lel. I siate gensia ding maw, gensia lo ding, teel ding hi lel. Upa makaite gensia ding maw, gensia lo ding, teel ding ahi ve. Zomi makaite gensia ding maw, gensia lo ding, teel ding. Huh ding maw, thanemsak ding, teel ding vive i mai-ah. Mawhna sungah khang eite in ah i sungah tua a om den hi. Ahi zong tuni-in Pasian tate, Pasian mite a teelsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua hi leh mawhna nihna koi tang kilangkhia? Eden huan sung kilangkhia mate. Na nek ni-in na si ding ci. Tua sihna i cih pen bang hi ta? Pasian tawh kikhenna. A tunga mawhna masa pen a lungtang sung pana mawhna hi zen ahi ve. A sem hi nai lo. Ahi hang vantung mi ahi zenzen hang amah a phatphat a biabia, siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi ci-a a phatphat makaipa. Ama i mawhna pen Pasian koih khong vet lo. Ama mun pan hawlkhia maw, hawlkhia lo? Hawlkhia. Hawlkhia. A muh lianpi vet lo. Mawhna hangin Satan pen Satan suak. Ama deihtelna tua pen. Ei zong leitung mite mimawh i suahna pen ei deihtelna tawh mimawh a suak. Ne ken a kici singgah ne. Na nek ni-in si ding ci ahih manin vantung lim le leitung lim i tel deuh nadingin a kigen hi hang. I Lai Siangtho sungah om mawk ahih tak ciangin vantungah zong Lucifer bek hi, a lungtang pa ngaihsutna bek hi lai hi ve. Ka tokhomte ka sangsak to dinga, mate, Pasian tawh ka kim dinga, mite ka uk dinga ci-a kei cih nga vei hong zat tak ciang, tua bek a lungtangah ci hi ve a Lai Siangtho in. A sem hi nai lo. Pasian hihna sukha ahih manin Pasian in ah na nek ni-in na si ding a cih mah bangin ah, Pasian si cih tak ciangin ah, Pasian omna panin ah Pasian tawh kikhenna, separate from God. Ahi na, vantungah Lucifer om nawn lo. Hell khuk a tun ding ngak in ah leitung hong tunna a hang pen nambat khat amah zong mawhna hang hi. A iang vantung mite man amau case a tuamin pai hi. Nang le kei a dingin Topan leitungah i case pen bang ei ta? Mawhna mah hi. Pasian tawh hong kikhensak pen bang ei ta guai? Jesu pen leitung hong pai pen bang phisin ding hong pai ei ta? Tua mawhna phisin ding hong pai ei ve. Tua mawhna phisin ding hong pai. I Lai Siangtho simna sungah tua ei le tua mawhna pen suttak mahmah ahi ve. Vantung mite nangawn, vantungah Pasian min a phat lai, Pasian a biabia makaite, amah le a vantung galkap mangte kikhiasuk mawk ahih leh, tu laitak a khuan kipia bek hi in ah hong nawngkaisak thei lai mate. Ni tawp ni tak ciang hell sungah a kipai ding. Kisikkhuan om lo. A iang nang le kei mihingte a dingin Topan aman gupkhiat nadingin ah lampi hong honsak lai hi. Tuni-in ah i zakzaksa thu hi. Zong i cimtak phial thu hi. Ahi zong ngaihsun taktak leng Jesu leitung hong paina pen mawhna thu tawh kisai a hong pai hi. Bang hang misi damsak, misi thosak, cina damsak, khebaite lam paisak, mittawte vaksak, kei pen note hong gum taktak ding pa hing, Messiah hing, Pasian Tapa hing cih ama hihna a lahna na lamdang a bawl ahi ve. A na lamdang bawlte bek mu a, nuam a sa a, amah a um lote tungah lungkim lo, amah lungdam zo lo. Ka na lamdang bawlte na muh ciang zui bek na hi uh hi mate. A tawpna Peter nangawn nang zong na pai mai dia ci ahi ve. A telsak nop pen bang hiam cih leh, Jesu in super power nei in ah na lamdang tampi tak sem thei ci a lak nuam masa hi loin, vantung pan hong kumsuk Pasian Tapa hi. Leitung mi khempeuh mi khat hangin mawhna hong tung a ci maw ci lo, i Lai Siangtho in mi khat hangin mawhna hong tung. Tentan kahte Rom bangzah na hi ta? Rom bangzah na? Rom a lian 10 a neu 10 hi lo. Koi teng check kik pak, check kik pak. Mi khat hangin leitung mawhna hong tung. Koi teng ei ta guai? Bangzah na? Rom a lian 3 a neu 23 hehpih takin hong suaksak pak vo le i muhmuhsa ahih hangin ah Pasian kammal ken ama hong ngiatngiat phensak kai ve. No upate sanga cilngil taka hilh zaw e. Phen, hih tengah ngat leng no phen nuam lo kha ding. Nang tektek in phen inla na mit tawh mu inla na up ding pen Pasian kammal bek hi ci kai ve. I biakpiak in simkhawm dia le. Sorry, hong tung nai lo. Mi khat hanga leitungah mawhna hong tung a. Rom a lian 3 bangzah na? I biakpiak in simkhawm dia le. Mi khat hangin Ok, 23na maw, nong gen uh. Sim mai ni le tua. Mi khempeuh mawh ciat uh a, a hong honkhia Pasian tawh kigamla ciat uh hi. Mawhna in kua tawh kigamlasak? Pasian tawh. Lucifer pen bangin Pasian tawh kigamlasak? Mawhna in. Mihingte zong bangin Pasian tawh kigamlasak ei ta guai? Mawhna hi ei. Tua mawhna pen ei sep maw, ei hih maw? Hi peuhmah lo. Hoih cih takin a hoihte zong Pasian tawh a kigamla, Pasian galte hi a. Lai Siangtho in Rom a lian 3 a neu 10na sim leuleu ni le. Rom a lian 3 a neu 10. Lai Siangtho sungah Pasian sim ziazia, miman kuamah om lo a, a man a thei kuamah om lo a, Pasian tawh kipawl ding a hanciam kuamah om lo hi. Lai Siangtho in zong Pasian muhna ci. Muhna nam thum om, khatna bang ei ta? Ei le ei kimuhna, nihna bang? Midangte hong muhna, thumna bang? Pasian hong muhna. I Lai Siangtho simna kua muhna ci ei ta guai? A sawmna hong hisak sin vua le, i vekpi in i muh ngiat ding thupi sa ing. Lai Siangtho sungah zong Pasian muhna ah miman kuamah om lo. Kua muhna ci ei ta guai? Kua muhna ci ei ta? Pasian muhna ah. Ei le ei kimuhna om in, mi hong muhna om in, Pasian hong muhna om hi. Hell hong tungsak ding i mawhna, sihna hong piangsak i mawhna, Pasian tawh hong kikhensak mawhna i cih pen nang thukham zuih zawh, nang Sabbath tan zawh, nang kituiphumna, nang kamtuam pauna, nang lam nang diannate tawh kinga hi lo a, na sawma khat piak zawhnate tawh kinga hi lo a, Pasian muhna ah mi khat hangin leitung ah mawhna hong tung a, mi khempeuh mawh hi. Jesu pen hih thu phisin ding hong pai hi. Halleluiah. Nambat khatna hih thu phisin ding hong pai. Tua mah i hun sawt kha leh Jesu Pasian in ah hotkhiatna eite a ding hong gelsakna thu pen koici bangin ah aman hong honkhia hiam cih leh, a beisa, tu laitak le hong tung lai ding hotkhiatna tuzan in ah hun tomno gen nuam ka hih manin ah, tua i gen pen Pasian in ah hell i tun nading bang kici hiam cih leh penalty kici in ah, penalty cih pen a pih a khah kah teicin. The wages of sin is death. Mawhna thaman in ah sihna hong tungsak in, tua mawhna pen nang mawhna, kei mawhna, kei bawltawm mawhnate a gen hi lo a, hoih taleng, hoih kei taleng, vom taleng, kang taleng, i vekpi a mi mawh i hih manin tua penalty phisin ding a nambat khat hong pai hi. I Lai Siangtho Mate lian 1 a neu 23 khat vei sim kik sin dia. Tua khit tak ciangin ah tua thum teng tawmcik kong gen ding a, tua tawh i hunte mansak ding hi hang maw. I Lai Siangtho bulphuh pen hong lemsak kik vo leh. Mate lian 1 a neu 21, khat, nih, thum. Amah in tapa khat nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna uh panin honkhia ding hi. Halleluiah. A mawhna uh pan honkhia ding. Tua tapa in ama mite a mawhna uh pan honkhia ding ci-in ah, hih hotkhiatna pen a beisa, tu hun le hong tung lai ding hun ci-in ah khen nuam hi hang. Past, present and future maw. Siangthosakna zong a tawntung a ding siangtho paisuaksakna om in, nisim nuntakna ah Jesu tawh kibat semsemna, Kha Siangtho nisimin hong khel in ci-a, tuni mahmah i nuntakna Kha Siangtho i nuntakna hong puahpuah in, a tawpna ah ultimate sanctification, siangtho i pumpi mahmah na thei nawn lo, si thei nawn lo, mawhna bawl thei nawn lo dinga vanglian pumpi hong pia ta ding. Siangthona nam thum om in, tuzan a i gen nop ahih leh bel hotkhiatna, a hun zui-a hong hotkhiatna. Nambat khatna past hi in ah, a beisa hun ah hong hotkhiatna hi ding a. Ka note mangsak pak ing, en pak ning ei. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tu sung Satan thu kinak gen mahmah in hong buaisak mahmah hi. Ok, mu ta ing ei leh. Salvation, past and present and future ci hi in ah, i Lai Siangtho a buppi i a theme ci ding hi a, ahih kei leh a bulphuh pen in ah salvation hi, hotkhiatna hi. Hotkhiatna. Hotkhiatna hi in ah, Pasian in ah, den a i cih mah bangin ah, hih past pen bang hiam cih leh a beisa ah hong hotkhiatna thu a gen nuam hi hang. Tua pen penalty ci-in ah mawhna thaman pan a, mawhna thaman sihna hi. Ahi zong Pasian hong piak khong pen bangci, nuntak tawntungna hi. Tua i den a i gen tua mawhna, vantunga piang mawhna khat om. Tua pen vantungmi seh thum suah seh khat tawh a kisai khelhna mawhna hi, thuman lohna. Leitungah Eden huan sungah mawhna bel character pen Adam le Evi hi napi in leitung mi khempeuh hong mawhsak hi. Vantungah bel Lucifer tawh kisai napi in seh thum suah seh khat in thuak hi. Leitungah bel Adam mawhna hi napi in mi khat hangin i vekpi in hong mawhsak in, tua mawhna thaman pen sihna ci ahih manin i vekpi a eite pen Pasian tawh kikhen in hell khuk a pai dingte hi hang. Jesu, Pasian Tapa Jesu, ama mite a mawhna uh pan honkhia ding nambat khatna hong paina in ah penalty of sin, i luahsuk mawhna, hell hong tunpih mawhna panin ah hong honkhia dingin hong pai ahi hi. In ah Kolosa a lian 1 a neu 13 le 14 hehpih takin ah hong suaksak vo leh. Kolosa a lian 1 a neu 13 pan 14. Sawt nawn lo ding, sawt nawn lo ding. I zon sungin ah hih a beisa hotkhiatna ci i min puaksak pen, hotkhiatna ngah a kitelte pen mawhna hangin seihpiat ahih kei leh lungneu cih om nawn lo. Mawhna hanga guilty i cih pen ahi na, a sung vuah kimawhsakna om nawn lo. Bang hiam cih leh Jesu in pua khinta, Jesu in kilhcip khinta, beisak khinta cih um sinsen ahih tak cianga a sungah mawhna hanga kisuanna khat om nawn lo. Hell tung dinga kisuanna khat zong om nawn lo. Tua pen penalty pana hong hotkhiatna hi. Kuate hiam cih leh a piangthakte hi. Halleluiah. Jesu Khazih Gumpa le Topa a sangte hi. Amah le amah kikhem loin hell kigen ta leh lau nawn lo. Tawntung nuntakna pen kei a takpi cih a kitel mite hotkhiatna masa, mate hotkhiatna hi. In ah i vekpi in i simkhawm dia, Kolosa lian 1 a neu 13 panin ah 14. 13 pan 14. Khat, nih, thum. Amah in khuamial vangliatna panin eite hong honkhia in a lungmuanhuaina mun a it a Tapa ukna sungah hong koih hi. Positional sanctification kici in ah mun, siangtho munah hong koih. Siangtho masakna, siangtho paisuakna. Khatvei bek siangtho pen munah a sisan tawh biakpiakna luina hangin a tawntung a ding ci ahi ve. A tawntung a ci hang mawhna na nei lai hia? Na nei ngel si. Tua ahih manin hih hotkhiatna, a beisa hong hotkhiatna pen i tel nading a tawh hong gen ka hi ve. Hotkhiatsa hi hanga mawhna i bawl thei lai hia? Bawl thei lai. Ahi zong hell tawh kisai a i lau lai hia? Lau nawn lo. Tua penalty pan a Topan hong honkhia. A lungmuanhuaina mun hong tunpih, positional mun, a siangtho mun ah aman hong tunpih khinta. Tua pen ei sep maw ama sep? Ei sep maw Pasian sep? Pasian sep. Nang seppih thei lo, ken zong seppih thei lo. Kiseppih thei ngiat lo, i huh ding khat zong om lo. I huh ding khat talek zong om lo. A nuai-a i sim lai dia leh, 14na. Tua a Tapa in eite hong khahkhia a, i mawhna hong kimaisak khinta. Mawhna kimaisak khinta. Halleluiah. Mawhna hong kimaisak ding hi lo. Zawhang masa sua i mawhnate va pulak leng amah citakin thuman ahih manin i mawhnate pan hong siangsak ding hi cih pen tawh kibang lo hi pen. I mawhnate hong kimaisak khinta hi. Halleluiah. Tua khut bengin Topa i pahtawi khawm diak uh hi. Halleluiah, halleluiah. Hell khuk hong tungsak ding a muh. Tunin naupangte kiang ka gen a, Kajang thongah, Kajang pan ning pai ahih tak cianga, Hoih Kimte, Kajang thongah mi bang, mi tampi tak thong kia hi. A muh a kibang hia ci ka hi ve. Kajang thongah thong kiate a muh kibang maw, kibang lo? Kibang vet lo. Pawlkhatte guktanna, pawlkhatte mi thahna zong hi mai thei, pawlkhatte meileng lampi kanna ci nei. Zomite bang mate, thong kia, i pawlte zong khat om mate. Tua dan kha om thei. Kajang thongah a kiat uh a muh kibang lo hi. A yang thong kia uh hi. Nang le kei tua a masa penpen i thongkiatna, hotkhiat ding i kisapna, suahtak ding i kisapna pen a muh kibang hi. Tua muh pen bang hiam cihleh Eden huana a piang pen hi a, Adam tungtawnin mi khempeuh mawh hong kici pen hi. Ahi zong Isaiah lian 53 a neu 6na bang ci ei ta? Eite khempeuh mawhna Topa in Jesu tungah suan hi ci. Halleluiah. Jesu tungah suan. I hun sau ding ahih man gen man lo ding. A yang tuate pawl pen tangtom cik ahih hanga Ken bang bel ka let tinten pawl hi. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah. A lakkhiat na tung pana mawhna a lakkhiat tak ciang aman kua tungah koih cih pen i Lai Siangtho sungah om. Aman eite khempeuh mawhna pen eite tung pan lakhia in kua tungah suan ci ei ta? Jesu tungah suan. Na up kei leh Isaiah lian 53 a neu 6-na na lem uh. Khatvei sim pak mai ni, khatveivei. Tua naupangte tawh kithuah ei ta maw? A hang in ah tua i tunga i luahsuk pen a phisiatna masa pen tua i on masak kei leh a dangte ah i hih zalzal kei pong hanga a foundation nei lo i tak cianga buai ding nai ve. Mawhna khong na bawl tak cianga nang zong hell khuk khawng kipai ding kisa, mi zong piangthak cin a tua bang gamtat om kei cin kawk pah nuam ding nai ve. Nang a taktak mi nak mi a kawk hi lo zaw, nang zong na upna man lo cihna hi zaw hi ve. Tuni-in ah Jesu min tawh hangsan tak kong pulak hi. Hih halauna pan Topa hong honkhia khin ta hi. Jesu a mite a mawhna pan honkhia ding hong pai pen nam thum gen ding hi hang, tua a masa pen hi. Isaiah lian 53 a neu 6. I vekpi in sim ni leh, eite khempeuh in tuu bangin lam i khial khin a, eite khempeuh eimau san ciat ah i pai khin hi. Topa in eite khempeuh mawhnate ama tungah a suan hi. Isaiah lian 53 pen Jesu ading prophetic a kimel kamsanna hi. A sau in gen nawn kei ni. Ama tungah cih pen kua tungah cihna hi ta? Jesu tungah. Eite khempeuh i mawhna, kajang thong a tungte pen a muh kibang lo napi in thong a tunna uh, ahi hang nang le kei mawhna thaman sihna, hell i tunna ding a muh kibang maw, kibang lo? Kibang, a muh kibang. Tua hi tak ciang eite khempeuh tunga i luahsuk mawhna pen Topan lakhia in a kua tungah suan ahi a? Eite khempeuh ci maw, ci lo? Eite khempeuh mawhnate ama tungah suan hi ci, Jesu tungah suan. Jesu in koi lamah paipih ei ta? Calvary mual lamah paipih. Giksa lua kisa in a tuk liang hi mate. Singlamteh tua Kolosa lian 2 a neu 14, 15. Eite a dinga hoih lo i mawhna kiciaptehna khempeuh hong phiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tua bangci kilhcip in a beisak hi. Eite a ding i mawhna kiciaptehna singlamteh tua bangci hong phiatsak, tua khit ciang bangci kilhcip, tua khit ciang bangci beisak. Halleluiah. Beisak ta. Tua hi leh ute naute, tua a masa mihing tapa pen, ama min pen Jesu kici ding hi. A mite a mawhna uh pan honkhia ding ci. Nambat khatna past salvation i cih dina pen, aina, a beisa hotkhiatna, mawhna thaman penalty, mawhna thaman sihna a muh, Jesu in singlamteh tawh a muh pipi ci maw, ci lo? Ci mate, it's finished ci. Tua ciang hih a masa penpen nang sep khat zong kihel lo, hih cia zong kihel thei ngiat lo. Sianthona lamin gen lehang positional sanctification kici in ah, sianthona mun ah ding a i Lai Siangtho sim hong koih ci. Ei han ken huh ning aw Topa, kei zong paito ning ei, nang zong tawm huh inla, kei zong tawm in sem ning ei. No, kingah lo. Upna bek tawh kilei thei. Halleluiah. Kua sep um ding? Jesu sepsa, singlamteh tawh Jesu sepsa i upna tawh. Jesu na upna um, vantung na tung dia thei lo tampi tak om ahi ve Zomite sungah. Saving faith. Singlamteh tawh Jesu in a sepna i up tak ciang, Jesu tungah mawhna om mawk ahih manin mawhna tham a si ding pen kua? Jesu ahi ve leh. Pasian in amah pen mawhnei mi suaksak, ei midik hong suaksak. Tua tak ciang singlamteh tawh Jesu in ah i mawhna khempeuh kilhcip beisak om nawn lo. Halleluiah. Hell i tun nading Jesu pen a mite a mawhna pan honkhia ding hong pai. Nambat khat. Tampi tak gen ding omte lah i hun sau ahih man tua tan ci ni. Tun ahih leh Jesu in hong hotkhiatna a beisa a beka mawhna hi loin, tu laitaka mawhna, tu laitak, tu laitak hi ei, biakinn sung a tut laitak zong zen hang lut thei hi a, Sia Lian Bawi zong kaka se na cih zong na lungsim sungah a man lo khin ahi ve. Topa thang hopih ta hen. Tu laitak lian a mawhna hi ei tua. Topa thang hopih ta hen. Tu hun laitaka hotkhiatna hi. The power of sin pana hotkhiatna hi. Halleluiah. Bang pan ei ta? Mawhna vangliatna pan hotkhiatna. Gupngahna kitel hang, mawhna vangliatna pan hotkhiat lam kitel kei lecin, mawhna in hong ukcip den ding ahi ve. Game in hong ukcip den ding. Na ukna khat in hong ukcip ding. Leitung thu in hong ukcip ding. Tuate pan zong Topa hong honkhia hi. Jesu hong paina pen a mite a mawhna pan gumkhia ding a hong paina pen a sisan manpha hong bokkhia in, tua sisan manpha tawh penalty, mawhna thaman sihna pan hong gumkhia. Tu-in ah mawhna vangliatna ci ni a min ding. Mawhna vangliatna pan zong hong honkhia hi. Lai Siangtho tang hon ngat om in a vekpi in kipia man lo ding i hih manin ah a piangthaksate genna hi ta hi. Dena past pen a piangthaksa na hih leh nang a dinga sianthona mun ah hong kikoih khin ta. Nang gum ngah khin ta, hell khuk lau nawn lo. Ahi hang tun nang a ding bang om lai hiam cih leh mawhna vangliatna pan nang honkhia hi Jesu in. Halleluiah. Tua hi tak ciangin nisim na nuntakna tua mawhna hong ukcip loh nadingin ah Roma lian 6 a neu 6 pan 7 i simkhawm dia. Hehpihtakin ah Roma lian 6 a neu 6 panin ah 7. Ok, i biakpi in simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Mawhna khutnuai-ah eite i om nawn loh nadingin mawhnopna lungsim i neihna teng i sucip a, singlamteh tungah Khrist a sih laitak mahin i ngeina lui teng a sisak khawm i hihna thu i thei hi. Khut bengin Topa kammal kipsak ni. Halleluiah, halleluiah. Mawh bel mawh thei lai mah ahi zongin ah mawhna vangliatna pan Topan eite hong honkhia khin ta. Khat sim leuleu ding, Korin masa a lian 1 a neu 8na. Hih a nihna pen Pasian bek i sep hi nawn lo. I tel mahmah dingin, a masa pen Pasian bek i sep i huh theih ding khat zong om lo. A nihna bel, a nihna bel nang zong pa ta. Kha Siangtho bang ding a hong pai? Huhpa ding a hong pai. Presence i cih, tu laitaka hotkhiatna i cih pen nang zong na sep ding om ta hi ve. Ahi hanga tua hotkhiatna hong paina pen i Topa Jesu singlamteh pan hi. I biakpi in simkhawm ni leh, Korin masa lian 1 neu 8, khat, nih, thum. Ama hong kilat kik hun ciang dong a tawp dongin mawhna le kisuanna nei loin na om nadingun Topa Jesu Khrist mah in note hong huh ding hi. Halleluiah. Hong huh cih tak ciang ei pa maw pa lo? Hong huh cih ciang ei pa maw pa lo? Ahi a, a masa penalty a bel Jesu in na lo mahmah nang zong hong kahto singlamteh tua hong ci lo ahi ve, ahi na le. A nihna hih pen Jesu sisan hanga hotkhiatna i ngahna mah hi-in, ahi zongin ah aman huh, hong huh ding ci Lai Siangtho in. Khat sim leuleu ni ei leh, Korin nihna a lian 5 a neu 14 le 15. Korin nihna a lian 5 a neu 14 panin ah 15. Tua i sim khit tak ciangin a tawpna pen hi ziau maw, a man ding hi ta. Na cimtak kei vo guai. I naupangte zong ken ensak ciatciat, a lem a phen a mu zo lote zong kingak, a gei-ate lemsak ciatciat, phensak. I upna i cih pen Pasian thu ding. A i mialmual a gupkhiatna khong sang lo ding. I simkhawm dia leh, khat, nih, thum. Mi khempeuh adingin mi khat si khin ahih manin mi khempeuh zong a ngeina lui uhah si khin ta hi, ci-in ka theihna hangun tua Khrist itna in kote nuntakna hong uk hi. Ei pen thukham nuai hi nawn loin hehpihna in hong uk cih zong mun dangah ki-at. Tun pen ei pen hih lai munah bang ci ei ta? Jesu Khazih itna in eite hong uk ci. Halleluiah. Nisimin laisak mah bang Kha Siangtho nisimin hong huh in, To Jesu lim le mel ka sut zawk sem nadingin nisimin hong makaih aw ci-a la sa hi hang. Hih hotkhiatna pen Pasian in ah tu laitaka mawhna vangliatna sungah mawhna bawlbawl kawmin Jesu i sun thei dia? Jesu in mawhna nei hi a? To Jesu lim le mel ka sut zawk sem nangin i cih pen tu laitaka i Topa hong hotkhiatna hi a? Nang lam pan zong ama tawh kizom, amah sungah kidiah, amah tawh kithuahthuah lecin tua mawhna sung panin ah, aina, amah in ah amah tawh hong kisunsak semsem ding. Hi in ah, 15na i sim lai diam? Khat, nih, thum. Ama hangin a nungtate amau adingin nungta nawn loin, amau hangin si-in a kingkiksak pa adingin a nuntak theih nadingun mi khempeuh adingin amah hong si hi. Halleluiah. Hong gupkhiat tak ciang hong nusia ziau hi lo in ah, hong gumpa adingin a nungta ding hong ci. Tua i nuntak sunga dena present i cih hotkhiatna pen mawhna vangliatna, mawhna ukcipna sung pan, ci le sa deihna, ci le sa deihna bek zuihna pan Topan hong gumkhia. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. A tawpna pen future, mailam huna hotkhiatna. Sianthona tawh a gen ding hi leng zong hih tua i gensa tulaitak present pen progressive kici in ah a khang toto sianthona hi. Dena i lasak dan lian hi maw? Tua a tawpna pen leuleu ahih leh mailam huna hotkhiatna hi. Jesu in singlamteh tawh hong sepsak nam thum a gen hi hang hi maw? A hiang a masa pen ei seppih theih om lo, a nihna ciangah ei kihel mate. A thumna ciangin ah mailam huna hotkhiatna hi in ah, bang hotkhiatna hiam cih leh hih pumpi mahmah, a muat thei pumpi pen bangci, muat theih lohna, a na thei pumpi pen na thei nawn lo, a heh thei pumpi pen heh thei nawn lo, a khasia thei pen khasia thei nawn ngiat lo pumpi dongah hong tunpih ding, hong honkhia ding. A mite a mawhna pan hong hotkhiat nadingte ah tua khempeuh Topan hong sepsak hi ta zen hi. Halleluiah. Hotkhiatna bukim a kicing dan. Ei bel hauhna, letna, gualzawhna cihte lawptek i tak ciang zong za nuam mahmah i ve maw? Thupi mahmah. A hiang hotkhiatna bukim taktak i cih ve hih hi zaw i ve ute naute. Halleluiah. Tua na ka pumpi pen nat theih loh hun hong tung ding. Hong mailam ah hong hotkhiat nading. Tua a heh thei, a khasia thei, tua a luang thei khitui panin ah Topan ka khitui khempeuh hong nulsak ta ding. Halleluiah. Tun bel i khitui luang hong kihehnem. A hiang tampi tak kinungta lai mate. I ding aih khat peuh zong nusia kik kha ding. Leitung hi mawk aih tak cianga. A hiang a tawpna pen a hotkhiatna pen sihna natnate om nawn lo. Nambat khat ah i pumpi mahmah hotkhiatna. Tua khit tak ciang gamluah taktak i hihna. En tu laitak gamluah i cih bel leitunga vanletnate a luah i ve. Gamluah taktak i gam dingah Topa hong bawlkholhsak pen van innpi hi. Halleluiah. Kham tawh a kilam van innpi hi i gam taktak ding luahsak. Hih leitungate bel gen tham kei. Tua tak ciang gamluah taktak i suah nadinga hotkhiatna ahi a tawpna pen. Tua khit ciang thumna, hong tung ding Pasian hehna pana hong hotkhiatna. Hong tung ding Pasian hehna om maw om lo? Gimna lianpite om maw om lo? Helkhukte om maw om lo? Om mah i tak ciang hong tung ding Pasian hehna mahmah pan zong ka kha bek hong gum hi lo bang hi ta, ka pumpi zong hong, i vekin sakhawm sin. Hih leitung gimna lianpi hong thuaksak ngei lo ding. Vanin nuam ka ciah ciang hong tan Topa Jesu a hong dawn ding a maw, lungdam khut kilen ni. Mailam hong tung ding a hong hotkhiat taktakna, a bukim hotkhiatna hi ta hi pen. Sianthona zong, tu laitak na pianthak na siangtho zo hia? Na ngaihsutna dena i kikawk phei mah banga siangtho lopi. Khawlta lel veng ci zong om mai thei. Tua zong hi pah hi ve aina le. Man, man a sau hia le. Tuate a om nawn loh donga sianthona pen ultimate sanctification kici in ah, a tawpna donga Topa hong hotkhiat tohsuakna, Jesu tawh kibang ta ding, kisun ta ding, ama vangliatna pumpi en zong ngah ta ding, tua pen a tawpna pen a hong hotkhiatna hi. Ina Pasian hehna pan honkhia, Roma lian 5 a neu 9-na. Ama sihna hangin tun Pasian tawh kipawl thei i hih manin, Pasian hehna hangin gimna panin zong hong suaktasak zaw kan lai ding hi. Simkhawm sin dia. Ama sihna hangin tu-in Pasian tawh kipawl thei. Nang a hawlpak dih uh. Vantungah Lucifer pen a lungtang pan a mawhna hangin Pasian tawh kikhen maw, kikhen lo? Pasian tawh a kipawl kik thei na? Kipawl kik thei lo. Leitung mi khempeuh pen bang mawhna hanga Pasian tawh kikhen hi a le? Mawhna. Adam le Evi mawh. Tua tak ciang Pasian in Eden huan pan hawlkhia maw, hawlkhia lo? Tendan ngate hawlkhia maw, hawlkhia lo? Hawlkhia in ah nuntakna singgah a nek kik loh nadingin tua lampi pen bang tawh veng, bang security koih? Kherapte le mun khempeuh a nga thei meikuang namsau tawh tua lampi Pasian cingsak maw, cingsak lo? Cingsak. Tua hi leh kuan Eden kongkhak hong ngam nawn ding? Pasian Tapa Jesu lo bua. Aina le, tua hi tak ciangah hih lai munah ama sihna hangin tun Pasian tawh ei bangci a kikhente pen kipawl kik thei ta, piangthak khin ta, biakinn pai thei ta, sawm a khat khia thei ta, lam thei ta, diang thei ta, kamtuam pau thei ta, Topa tawh kipawl khin ta. Halleluiah. Hih lai munah i hih manin ci ahi ve. Kipawl khin ta i hih man man nai lo. I hih manin Pasian hehna hangin gimna panin zong i pau ah zong i cih tak cianga pen a masa khat zong i gen om mate, hotkhiatna khat i gen om. Tua khit tak cianga zong i cih tak cianga tua zong hi ei i cih dana Pasian hehna panin gim, Pasian hehna hangin gimna panin zong hong suaktasak bangci zawkan lai ding hi. A tungah bel Pasian tawh kipawl thei ta. A beisa lah hi, present lah hi, a nuai-ah hong suaktasak zawkan lai ding hi. Mailama ding gen mate. Tua ahih maninah Mate a lian 1 a neu 21 i vek pen sim kik sin dia. Tua tawh i hunte khup lel ni maw? Tuzanah i Lai Siangtho bulphuh tua hi ei. Naupangte tawh ko deihtak na gen inah. Ok, i vekpi in simkhawm ni leh. Amah in tapa khat hong nei dinga, tua tapa in ama mite a mawhna uh panin honkhia ding ahih manin, ama min dingin Jesu na phuak ding uh hi, ci-in thu a gen hi. Jesu hong hotkhiatna, nambat khatah penalty of sin, mawhna thaman pan hong honkhia. Nambat nihna ah tua pen a beisa kici a, na pianthak ni-a piang hi a. A nambat nihna tu laitak hotkhiatna, tua pen mawhna vangliatna pan hong honkhia hi. Halleluiah. A masa pen Pasian sep, a nihna bel mawhna pan na suahtak nop leh, zu dawndawn kawmin kei suakta nawn ci bang kingah lo mate. I suahtak theih nading Pasian tawh kinaihnaih kikhawlkhawl leng tua sianthona, progressive sanctification i cih mate. Pasian la, Pasian kammal sim ngei lopi a Pasian tawh kisun ci bang om thei lo ding. Pasian kammal sim, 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 amah tawh kisun semsem, ama lungtang, ama itnate vom semsem, tua pen tu laitaka mawhna vangliatna pan hong hotkhiatna hi. A tawpna penpen hong tung lai ding hunah a tawntungah hotkhiatna hi a, sianthona lam pan gen lehang ultimate sanctification kici inah, tu laitak bel i hanciam mahmah hanginah Jesu tawh kibang siset zo ngei lo ding hanga, ahi zongin tua genna pen Jesu tawh i kibat hun ding, ama pumpi bang puata ding. Halleluiah. Gentheih haksatnate, gilkial dangtaknate cih i pumpi limlim thuak nawn lo ding. Bangci gen lai zen uh hiam cihleh, hih i pumpi mahmah, hih leitung mahmah pan hotkhiatna ci. Halleluiah. Hih i pumpi mahmah, tuni pianthak hang i na thei lai mate, haksatna tuak thei lai ve. Tua hotkhiatna future hong pai lai ding huna pen i pumpi mahmah hih samsiatna leitang pana a laka kilakhia ding, rapture. Halleluiah. Hong kilakhia ngiat ding. Tua khit tak ciang leitung pen kizial ding, kangtum ding. Tuninah i Pasian hong hotkhiatna pen nakpi takinah Christmas i cih pen ei adin thupi hi. Halleluiah. Tua teng tawh i hun mansak ni. Worship teng kahto vo leh la khat sa inah. Topa Jesu phattak i sa hia le guai? Phattak i sakna pen a hang om ding thupi ahi ve. Mi zong lawp ahih ciang lawp leng bei ding. Nang pen a lawp a phattakna a hang tel sinsen ding. Hong hotkhiatna bukim pen sang ding, um ding. Halleluiah. Min phat kei ta leh tua ciang a phattak Pasian hi mawk ahi ve. Nang a ding. Lam tawntung ah kei hong tonpih hi. Khut beng ziahziah ni. Hong dal hi. Tawntung Pasian kei sung nungta hi. Amah vangliatna tawh kei hong tuam hi. Topa lian bel hi. Kei tung kei sung nungta hi. Nungta hi, halleluiah. Nungta hi, Jesu. sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tawh kong tung a bang liatna tawh kidim Jesu lian bel ta hen. Halleluiah. Ta hen. Ka mawhna khempeuh hong maisak zo, kei hong sawpsiang. Jesu liam mah hangin, liam mah hangin ka dam zo. Jesu zawngkhalna, khalna hangin hau zo, piautau ngei nawn. Deihtek cing khin Jesu hong dim zo. Jesu hong dim zo. Halleluiah, amen. Nungta hi, hei, ha, halleluiah. Nungta hi, han sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tawh kong, kumpi tawh kong tung a bang liatna tawh. Jesu lian bel ta hen, halleluiah, bel ta hen. Hong liah hong dan in, tawntung Pasian kei sung nungta hi. Khuabiak ziazia. A bang liatna tawh kei hong tuam hi, Topa lian bel hi. Tawntung kumpi kei sung nungta hi. Halleluiah, amen. Nungta hi, Jesu kei sung nungta hi. Han sung pan Jesu thokik hi. Amen. Kumpi tawh kong tung a bang liatna tawh kidim Jesu lian bel ta hen. Ka mawhna khempeuh, ka mawhna khempeuh maisak zo, kei hong sawpsiang zo. Jesu liam mah hangin ka dam zo. Jesu zawngkhalna hangin hau zo, piautau ngei. Hei, ha, i Topa pahtawi khawm ni ei. Hong dim zo. Nungta hi, hei, ha, halleluiah. Nungta hi, han sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tawh kong tung a, kong tung a bang liatna tawh kidim Jesu lian bel ta hen. Jesu lian bel ta hen. Jesu lian bel ta hen. Innkuan suai, pawlpi suai, mimal nuntakna tua Jesu hong lian bel ta hen. Amah pen a mite kum dinga, mawhna pan kum dinga hong pai hi. Kumpi tokhom tungah amah tu in, a vangliatna tawh tu hi. Ni khat ni tak ciang hong kum kik dinga, a hotkhiatsate hong pi kik dinga, hih mawhna tawh, samsiatna tawh kidim hih leitung mahmah panin i pumpi mahmah hong la to dinga, tawntungin amah tawh nuamsa khawm ding. Tua hangin Jesu sisan pen vantung i tun dongin ah a bei thei lo i phatna la ding hi a, sisan la sa thei ding hi hang. Vantung mite sak theih loh Lucifer le a pawlte kihotkhiat nadingin sisan kibua lo a, nang le kei hotkhiat nadingin sisan bua ahih manin vantung mite sak theih loh sisan la sa thei dingte hi hang. Topa in a gupkhiatna bukim tuni-in ah ei gensa kitel zon un. Nang sungah hong telsak ta hen. Tua in hong lungdamsak ta hen. Thungetna hong nei ning ei le. Topa Pasian, na Tapa neihsun Jesu kote adingin hong pia in. Ka mawhna uh ki-in mudah napi cin, ko hong it mahmah na hih manin, kote mawhna lakhia in Jesu tungah suan in. Singlamteh tungah Jesu in kilhcipin beisak in. Kote midik nong tangsak a, na hotkhiatna nong ngahsak a, mawhna thaman pan nong honkhia a, mawhna vangliatna pan nong honkhia a, hih leitung mahmah samsiatna panin hun khat tak ciang ka pumpi mahmah hong honkhia lai ding na hih manin Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Jesu aw, kote adingin ka mawhnate uh mawh nei lopi-in mawh nei mi na suak a, singlamteh tawh kote adingin hong puaksak in, hong phiatkhiatsak in, kilhcip in, ka mawhna khempeuh a beisak Tapa Jesu na min sangin kong pahtawi uh hi. Nisim ka nuntakna uh ah hih hotkhiatna hangin ka lungdamna uh hong cingtaksak inla, nangmah adingin ka nuntakna uh hong nungtasak ta in. Kha Siangtho Pasian aw, hih thuman thutak ka tel theihna ding ka kha mitte hong honsak in, ka bilte hong honsak in ah, ka lungtangte hong honsak in. Ka zakna tungtawn upna hong piangsak in, muanna hong piangsak in, sihkha muanna, gupngah kitelna, Jesu Khazih itna in hong uk theihna, hehpihna hong uk theihna, a muanhuai munah hong tunpih Kha Siangtho Pasian, na tungah lungdamna kong ko hi. Tuni hong kikhawm mimal khat kimte thupha hong piaksak ta in. Ka ciahna lampite hong cing hong kem inla, lam bolokte a kipanin ah operasite hong kipelhsak ta in. Nisim ka nuntakna uh ah na gupkhiatna, nangma sepnate hangin tha hong guan inla, Kha Siangtho in ka nuntaknate hong puah hong zun in. Jesu tawh kisun semsem in, a tawpna amah bang ding ka hihna hong telsak a, nisimin lawp mahmahna tawh ka mai uh a nawt zo kim dingin na tate thupha hong pia ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang i tawntung ta hen ci-in ah, Jesu min suang lungdam kong hehpihna phat na maipha zongin thu kong ngen khawm uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. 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 Nakpi tak lungdam, i ziat i vei i nung i mai-ate Topa thupha ci-in ah thupha kipai.